Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala rasulihil karim wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi ila yaumiddin. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasulah. Asbahna ala fitratil Islam wa ala kalimatil ikhlas wa ala dini nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala millati Ibrahim hanifan muslima wa ma kana minal musyrikin. Bismillahilladzi la yadurru ma ismihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas samiul alim. Bismillahilladzi la yadurru ma ismihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas samiul alim. Bismillahilladzi la yadurru ma ismihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas samiul alim. Allahumma bika asbahna wa bika amsayna wa bika nahya wa bika namut wa ilaikal masyir. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian, alhamdulillah insyaallah kita dapat meneruskan seri kajian kita Suratu Hud. Dan kita masih bicara tentang ayat-ayat yang mengkisahkan perjuangan para utusan Allah menyampaikan dakwah tauhidnya kepada kaumnya. Tidak mudah, tidak ringan cabaran yang dihadapi oleh setiap utusan dalam menyampaikan dakwah tauhid kepada umat dan kaumnya. Tetapi akhirnya dah menjadi sunnatullah, ketetapan Allah, kebenaran jugalah yang dapat mengalahkan kebatilan. Hidayah dapat memadamkan kesesatan, jalan yang lurus dapat mengatasi jalan yang bengkok. Tauhid dapat melenyapkan syirik.
Itu sudah pasti dan kita wajib yakin. Sampai itu kita juga mesti sedar, sungguh pun tauhid pasti akan mengalahkan syirik. Yang benar pasti akan mengalahkan yang batil. Tetapi kemenangan yang benar, kejayaan tauhid, walaupun Allah Subhanahu wa taala apabila ia menghendaki pasti dengan mudah memberi kemenangan kepada ajaran tauhid dan membinasakan syirik. Masya'a kana wa ma lam yasa' lam yakun. Innama amruhu idza arada syai'an ayyaqula lahu kun fayakun. Apa susahnya bagi Allah? Jika Allah kehendaki tidak ada syirik sekecil apapun di muka bumi. Jika Allah masyiah, tidak ada orang yang tidak mengakui keesaannya. Itu kita yakin. Tetapi, dan menjadi ketetapan Allah, hambanya yang mukmin diwajibkan untuk memperjuangkannya. Untuk memastikan tauhid dapat mengalahkan syirik, kebenaran dapat menghapuskan kebatilan, mesti diperjuangkan. Para nabi dan utusan pilihan Allah, maksum sifatnya, itu pun siang, malam, pagi, petang, istilahnya. Mula daripada dilantik dan diangkat menjadi utusan Allah, hingga mereka menemui Allah, terus-menerus memperjuangkan risalah ini. Itu para nabi. Dan mendapat cabaran yang sangat dahsyat. Jadi kesimpulannya, kebenaran agama, kebenaran tauhid, walaupun Allah memberi jaminan ia akan menang, mengalahkan syirik dan kesesatan, kebatilan, Allah wajibkan kepada hambanya untuk memperjuangkannya. Untuk mengusahakannya. Di samping tentu memohon doa kepada Allah. Dalam arti kata lain, kemenangan tauhid menghadapi syirik tidak cukup hanya dengan doa dan tawakal. Itu maksudnya. Tidak cukup hanya dengan doa dan tawakal. Sudahlah, kan tauhid ini milik Allah. Pasti benar. Allah pasti memberi kemenangan kita. Kita tak payah bersungguh-sungguh memperjuangkannya pun. Bukan begitu. Sunnatullah mesti dipenuhi. Disiplin mesti ditaati. Ingat Ali bin Abi Thalib pernah berkata, Al-haqqu bila nizamin yaglibuhul batilu binizamin. Kebenaran yang tidak ada disiplin, kebenaran yang tidak ditadbir dan diurus dengan kemas, boleh dikalahkan oleh kebatilan
yang terurus dengan kemas, yang pejuangnya penuh dengan disiplin, taat kepada peraturan. Sehingga nizam ini mustahak. Bayangkan, benda yang benar boleh dikalahkan oleh benda yang batil. Jika yang benar ini tidak diuruskan dengan baik, tidak diperjuangkan dengan penuh tata tertib dan disiplin. Betul. Berdoa kepada Allah pasti. Benar. Bertawakal kepada Allah sesuatu yang tidak boleh ditinggal. Sebagaimana mustahaknya berdoa memohon pertolongan pada Allah. Sebagaimana mustahaknya tawakal kepada Allah. Begitu jugalah betapa pentingnya, betapa mustahaknya berusaha, ikhtiar, memperjuangkan. Sama-sama penting. Sama penting. Ya, lihat para nabi. Tinggal perjuangan Nabi Musa. Apalagi dia punya tongkat ajaib. Doa Nabi semua makbul. Kenapa susah payah berjuang, terpaksa melawannya. Ada yang kaumnya dibunuh. Ada yang Allahu Akbar. Tengok Nabi Nuh alaihissalam. Doa sajalah. Ya Allah, ya Tuhanku, napalah engkau suruh aku berjuang seperti ini mati-matian. Menghadapi kaum yang degil. Bukankah engkau ini berkuasa memberi kemenangan pada ajaranmu tanpalah menyuruh hambamu ini untuk, kenapa tak kata begitu aja Nabi Nuh? Perjuangan itu penting. Penting sekali. Sehingga mana yang lebih gigih dalam memperjuangkan sesuatu, kemungkinan untuk menang itu sangat besar. Ngeri memang, apa kata Ali itu mengerikan sekali. Kebenaran tanpa disusun, diatur, ditadbir, secara kemas, pemeluknya tidak ada disiplin langsung, boleh dikalahkan oleh kebatilan yang teratur, yang tersusun. Ini pengajaran dari sejarah-sejarah kaum yang dahulu itu di situ. Baik, sekarang kita akan pelajari kisah sejarah Nabi Saleh ayat yang ke-61 surah Hud. Ya, lihat Al-Qur'annya. Surah Hud ayat 61. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa ila Thamud akhahum Shaliha. Dan kami utuskan, dan artinya kami utuskan juga kepada kaum Thamud saudara mereka Saleh. Qala ya qaumi a'budullaha ma lakum min ilahin ghairuh. Berkatalah Saleh, wahai kaumku, abdikan dirimu kepada Allah. U'budu, abdikan dirimu hanya kepada Allah. Tiadalah bagimu Tuhan seorang pun yang berhak disembah melainkan Dia. Selain Dia.
Huwa ansha'akum minal ardi wasta'marakum fiha. Dialah yang telah menciptakan, mengadakan kamu daripada bumi. Dan dia juga telah memakmurkan atau menjadikan kamu untuk memakmurkan di bumi. Wasta'marakum ay ja'alakum. Allah menjadikan kamu sebagai hamba yang ditugas untuk memakmurkan. Bumi Allah suruh makmurkan. Daripada bumi yang sederhana dahulu mungkin, hendaklah diterokai, nikmat Allah hendaklah diterokai dan dimanfaatkan bagi kesejahteraan kita dan hamba-hamba Allah yang lain. Siapa yang Allah tugaskan untuk mengolah, mengelola, mentadbir, mengeksplor segala kekayaan yang ada di bumi untuk dimanfaatkan semaksimal yang boleh, hamba yang diberi tugas ini adalah Allah kata, kamu manusia, wasta'marakum fiha. Fastaghfiruhu thumma tubu ilaih. Maka mintalah ampun olehmu kepadanya. Kemudian bertaubatlah kamu kepadanya. Inna Rabbi qaribum mujib. Sesungguhnya Tuhanku itu sangat hampir dan yang maha menjawab segala pertanyaan, persoalan, permintaan. Jamaah yang dirahmati Allah sekalian, ulama-ulama tafsir memberikan tafsiran terhadap ayat ini dengan tafsiran yang lebih kurang sama. Tapi sebelum itu saya ingin menyampaikan sedikit tentang siapa Tsamud yang Allah utuskan kepada mereka Nabi Saleh ini. Di dalam tafsir Al-Wasit, yang dikarang oleh Dr. Said Tontowi, mantan Syekhul Azhar. Kisah Nabi Saleh alaihi salam bersama kaumnya ini sebagaimana yang Allah ceritakan dalam ayat yang sedang kita pelajari ini, surah Hud ayat 61. Allah juga ceritakan kisah Saleh dan kaum ini dalam ayat-ayat atau dalam surah-surah yang lain. Dalam surah Al-A'raf ada, dalam surah As-Su'ara ada, dalam surah An-Namli ada, dalam surah Al-Qamar ada. Jadi kisah Saleh dan Tsamud ini berada di dalam banyak surah. Ya, contohnya surah Hud, surah Al-A'raf, surah Asy-Syu'ara, surah An-Naml, surah Al-Qamar. Nabi Saleh mempunyai nasab yang jelas, bersambung nasabnya dengan Nabi Nuh alaihissalam.
Nabi Saleh punya nasab yang bersambung dengan Nabi Nuh alaihissalam. Baginda yakni bernama Saleh bin Abid bin Asif bin Masih bin Abid bin Hadir bin Thamud, kemudian bin Nuh. Jadi nasabnya bersambung. Salah satu daripada silsilah tok nenek moyang Nabi Saleh itu bernama Thamud. Bernama Thamud. Sehingga bila kaum Nabi Saleh diberi nama Thamud, sebenarnya Thamud itu asal, jadi nama kabilah lah pada zaman Nabi Saleh itu nama kabilah, nama kaum, nama suku. Tetapi penamaan kaum Saleh dengan nama Thamud itu diambil daripada tok nenek moyang mereka bernama Thamud. Nama kabilah pada Nabi Saleh SAW itu Sumiyat bismi jaddiha. Dinamakan mereka dengan nama atuknya. Nama atuknya. Karena salah seorang daripada nama atuk mereka Thamud. Sehingga kabilah yang hidup pada Nabi Saleh disebut Thamud. Makna Thamud itu sendiri, yakni daripada huruf ta, mim, dal. Thamud itu hurufnya ta, mim, dal. Jadi Thamud. Fa'ala, fa'ul. Sobaro, sobur. Betul ya? Ghafaro, ghafur. Bahasanya macam itulah. Thamud. Dikatakan Thamud daripada Thamada likillati ma'iha. Kerana sedikitnya atau kurangnya air di tempat itu. Al-ma'ul qalil. At-tamad itu maknanya, tak memda itu maknanya al-ma'ul qalil. Air yang sedikit. Tempat di mana kaum Thamud tinggal, itu airnya sangat sedikit. Sumber air sangat sedikit. Sehingga setelah ulama patutlah dinamakan negeri Thamud. Karena kanat masakinuhum fil hijr, tempat tinggal mereka yakni bil hijr, nama tempat al hijr, makanun yaqau bainal Hijaz wasam, daerah di antara Hijaz dan negeri Syam. Negeri Syam. Ila wadil qura, yang sekarang yakni al-mantaqah allati bainal Hijaz wa syarqil Urdun. Membentang, kawasan yang membentang luas antara tanah Hijaz, Arab hingga Urdun. Jordan. Urdun. Jordan. Jordania. Wa ma yazalul makan alladhi kana bi yaskununahu sampai madaini salih. Tempat itu hingga hari ini dikenal sebagai Madainus Saleh. Madain Saleh. Dan mereka ini adalah orang-orang yang punya kemahiran tinggi dalam seni bina. Kalau kaum Ad yakni buat binaan di lereng-lereng bukit pencakar, jadi pencakar langit pada zamannya, Nabi Thamud, kaum Thamud maksud saya, punya kemahiran tinggi dalam pahat, memahat, melukis, mengukir gunung-gunung yang terdiri pada batu untuk dijadikan tempat-tempat kediaman mewah, bahkan jadi bandar.
Salah satu peninggalannya yang kita masih boleh melihatnya dan pasti takjub di Urdun, di Jordan, tepatnya di Bitra. Bitra. Kita panggil Petra. Sangat-sangat mengagumkan. Sehingga Allah pun mengakuinya, menceritakan maksud saya di dalam Al-Quran, وَاذْكُرُوا إِذْ جَعَلَكُمْ خُلَفَاءَ مِنْ بَعْدِ عَادٍ. Hai Thamud, ingatlah oleh kamu. Maknanya kena ingat Allah, ingat nikmat Allah. إِذْ جَعَلَكُمْ خُلَفَاءَ. Ketika Allah telah menjadikan kamu khalifah, penguasa di bumi pada masa itu, min ba'di 'ad, selepas kebinasaan kaum 'Ad. Kaum 'Ad sebelumnya Nabi Hud. Wa bawwa'akum fil ardi, dan ketika Allah telah menyediakan tempat atau menempatkan kamu di bumi. Ada yang mempunyai al-ardi sini bukan bumi sebagai satu planet, tapi bumi di situ merupakan kawasan tertentu antara Hijaz dan Urdun tadi. Jadi di bumi sini, bumi ini tak masuk semenanjung Melayu. Tattakhiduna min suhuliha kusura. Kamu boleh menjadikan bukit-bukitnya yang terdiri daripada batu ini sebagai istana-istana megah. Tanhitunal jibala buyuta. Kamu pahat, kamu ukir, kamu lukis gunung-gunung batu itu menjadi tempat kediaman, buyut. Itu pengakuan Allah Subhanahu wa taala kepada atas nikmat yang diberikan pada Thamud. Yang saya ulangi, Thamud adalah sebetulnya nama kabilah pada zaman Nabi Saleh yang penamaannya diambil daripada salah seorang daripada tok nenek moyang mereka yang bernama Thamud itu. Yang nama itu. Tapi lagi-lagi orang yang diberi kemewahan yang Masya Allah luar biasa, nikmat Allah mana Allah tidak berikan pada kaum lain pada zamannya, bukan membuat mereka makin sujud kepada penciptanya, bukan makin tunduk kepada sang Khaliknya, bahkan makin mengingkarinya. Apa saja yang disampaikan oleh utusan Allah yang bernama Saleh, mereka nafikan. Mereka tolak. Walhal Saleh bukan orang lain bagi mereka. Saleh Allah katakan akhahum, saudara mereka. Ini saudara sebangsa, sesuku, sekabilah. Bukan saudara seagama ya. Akhun. Ya, artinya bukan orang lain. Allah pilih utusan untuk menyeru mereka ke jalan yang benar itu. Allah lantik daripada kalangan mereka sendiri. Orang yang mereka telah kenali daripada awal lagi. Bukan orang luar datang ke tempat itu. Masya Allah. Macam Nabi Muhammad telah lama dikenali oleh orang Quraisy. Bahkan Nabi Muhammad tanpa baginda minta sebelum jadi Nabi, orang Quraisy, kafir Quraisy sendiri yang dengan rela hati memberi gelaran Al-Amin. Tengok. Sebelum jadi Nabi, Nabi Muhammad diberi gelaran Al-Amin. Dan itu bukan permintaan Nabi. Itu penghargaan yang
sangat tinggi diberikan secara ikhlas dan jujur oleh kafir Makkah. Tapi begitu Nabi dilantik jadi Nabi, gelar Al-Amin dah tak ada, yang mereka berikan itu tahdi, mereka cabut, kapan ditukar jadi pembohong lah, gila lah, ahli sihir lah. Macam itulah manusia ini. Soleh demikian juga. Orang yang sangat-sangat terpuji akhlaknya, terkemuka sopan santunnya, terkenal lah, tak ada cacat celah. Minta maaf kalau dalam bahasa sekarang ya, ini kalau gunakan bahasa sekarang. Soleh sebelum jadi nabi, katalah. Jika sekiranya waktu di situ ada pilihan raya lah, katalah, ini kalau bahasa sekarang. Dan mencalonkan dia jadi wakil rakyat terpilih itu. Orang dianggap yang terbaik, terpuji. Tapi begitu Nabi Saleh menyeru, mengajak mereka mengisahkan Allah, ditolak mentah-mentah. Dituduhnya macam-macam. Tengok. Umat dahulu luar biasanya. Penolakan itu rupanya, ya boleh disimpulkan, manusia ni jamaah sekalian, bila menerima sesuatu dari orang lain, sama ada ucapan ke, berita ke, pemikiran ke, ajaran ke, arahan ke, tujuh ajar ke, bila yang diterima di orang lain ini sesuai dengan kehendaknya, kepentingannya, mereka tidak merasa dirugikan untuk menerimanya, mereka akan terima. Seronok, ya saya terima, bagus. Kata awak tu bagus, sesuai dengan sama dengan kehendak saya. Tapi jika orang yang menegur mereka ini, tegurannya tidak sesuai dengan kemauannya, walaupun teguran itu benar adanya, ditolak. Jadi mereka menolak Nabi Saleh, orang kafir Ka'bah menolak Nabi Muhammad hanya kerana satu aja. Yang disampaikan oleh para Nabi ini tidak selari dengan kemauannya. Dan ini sifat manusia yang paling buruk sekali. Kalau dalam bahasa Al-Quran itu ada surah Al-Furqan ya. Inilah orang yang menyembah hawa nafsu. Selagi apa yang dia terima tidak sesuai dengan hawa nafsunya, tolak. Walaupun benar sekalipun. Katalah, 2 campur 2, 4 katalah. Karena dia tak sesuai dengan keinginannya, tolak. Mana ada 2 campur 2, 4. Baginya ukuran benar atau salah, ukuran itu hak atau batil, baik atau buruk, tanda arasnya, kayu pengukurnya, ialah sesuai atau tidak dengan hawa nafsunya. Jika sesuai dengan selera saya, baik, betul, dan saya terima. Tapi kalau tidak, kan bahaya itu. Bahaya. Apatah lagi para nabi menyeru mereka mengabdikan diri hanya pada Allah. Bila itu mereka terima, mereka akan kehilangan, merasa dirugikan. Tak boleh lagi sembah patung, tak boleh lagi buat itu, tak boleh buat ini tak boleh, itu tak boleh. Ini. Mereka merasa rugi karena kehilangan banyak hal yang selama ini mereka anggap itulah keuntungannya. Saya boleh buat ni, salah buat ni. Kalau aku terima kata soleh, habis. Karena tak sama dengan ini, kemauan. Kebenaran itu jamaah sekalian, untuk mencari kebenaran itu bukan yang sama dengan kemauan kita atau tidak. Kebenaran itu yakni mesti bersifat mutlak. Suka ke tak suka, bila benda itu benar, ya kita terima. Substan itu sendiri, kerana bukan sesuai atau tidaknya kita, siapa yang menyampaikannya, tak penting. Nabi Muhammad SAW
pernah memberitahu kepada kita dalam hadis Abu Hurairah, kan sangat populer sekali. Baca tafsir ayat kursi. Tafsir ada tentang ayat kursi contohnya. Saya ringkaskan. Iblis itu kan makhluk yang paling jahat. Paling jahat. Paling jahat, paling kufur, palinglah semuanya neraka. Dalam kisah ayat kursi itu kan Abu Hurairah disuruh oleh Nabi untuk menjaga harta, Baitul Mal kan. Malam hari ada pencuri datang. Tangkap oleh Abu Hurairah. Abu akan bawa pada Rasulullah. Pencuri kata, jangan. Lepaskan aku. Aku berjanji tidak akan mencuri lagi. Lepaslah Abu Hurairah. Pagi-pagi jumpa Rasulullah, Abu Hurairah. Apa yang kamu lakukan dengan berlaku malam tadi? Ku lepas ya Rasul, karena dia berjanji tak akan datang lagi. Dia bohong, dia akan datang lagi. Malamnya datang lagi, tangkap lagi. Merayu untuk dilepaskan. Karena dia berjanji tak akan datang. Nabi tanya lagi, macam mana Abu Hurairah? Ku lepaskan ya Rasul, karena berjanji tak akan datang lagi. Dia bohong. Kali ketiga ditangkap oleh Rasulullah, lalu nak dibawa jumpa Rasulullah, pencuri ini. Dia merayu lagi, tolonglah lepaskan aku. Aku akan beritahu kamu. Jika kamu baca ayat ini, maksudnya ayat kursi lah. Itu tentang tafsir ayat kursi. Kalau kamu baca ayat ini, aku dah tak boleh lagi lah. Aku tak berdaya lah. Aku tak mampu nak buat apa-apa. Bila kamu baca ayat kursi. Nah, Abu Hurairah lepaskan. Pagi-pagi ditanya oleh Rasulullah, macam mana Rasulullah? Aku lepaskan ya Rasul. Kenapa kau lepaskan? Ya, dia beritahu aku. Bila kita baca ayat kursi, dia tak mampu lagi nak datang, tak mampu lagi mencuri, dia lemah. Dia kata begitu, ya Rasulullah. Apa jawab Nabi? Dia bercakap benar. Walaupun itu pembohong. Ya, dia bercakap benar. Maknanya kamu boleh mempercayai ucapannya dia, walaupun dia itu seorang makhluk pembohong. Abu Hurairah, engkau tahukah siapa pencuri malam tadi 3 malam? Tak tahu ya Rasul. Wah, iblis. Tengok. Iblis itu pembohong. Makhluk yang paling kufur. Tapi ketika menyampaikan kebenaran bahawa ayat kursi itu boleh menjadi pendinding diri dari gangguan mereka, Nabi kata, ya, dia bercakap benar. Kamu boleh mempercayainya. Yang nak saya sampaikan, kebenaran itu ianya tetap benar. Walaupun yang menyampaikan itu pembohong. Itulah. Apalagi kebenaran itu disampaikan kepada kita oleh yang benar, yang jujur. Para nabi semuanya jujur. Para nabi semuanya jujur. Amanah. Yang disampaikan oleh Nabi, sembahlah Allah sahaja karena tak ada Tuhan selain Allah. Dan itu kebenaran mutlak. Tauhid itu kebenaran mutlak. Yang menyampaikan Rasul yang amanah, yang jujur. Jadi tak ada alasan untuk menolak. Sedangkan kebenaran yang mutlak disampaikan oleh pembohong pun kita disuruh untuk menerimanya. Tapi orang-orang ini yang saat ini tak macam itu berfikirnya. Kalau sesuai dengan kemauan kami, selera kami, aku terimalah. Tapi kalau tidak, tidak. Wala'iyadzubillah. Betul ya? Jadi kesesatan rupa-rupanya berpunca dari sini. Dia sendiri memilih untuk sesat. Dia sendiri memilih untuk sesat. Kalaulah kebenaran ini diukur mengikut nafsu kita, ya ada 10 orang, 10 lah kebenaran itu. A kata benar, B kata tidak, C kata benar. Masih berbeza-beza. Kebenaran mutlak itu hanya yang datang daripada yang maha mutlak. yakni Allah Subhanahu wa taala. Yang disampaikan oleh
hambanya yang dipilihnya maksum sifatnya. Kalau daripada selain kita, ya nisbi kebenarannya. Kecuali yang kita sampaikan itu kebenaran mutlak. Katakan la ilaha illallah, itu kebenaran mutlak. Orang mesti menerimanya. Walaupun yang menyampaikan pada kita ini katakanlah orang yang lebih rendah daripada kita atau orang yang kita tak sukai sekalipun. Walaupun orang itu katakanlah pembohong. Dan itu ada dalam Quran, ada dalam hadis ada. Kita boleh bincangkan tu kalau zaman belajar tafsir maudhu'i, ya, bolehlah itu. Ya contohlah. Orang munafik itu kan pembohong jemaah sekalian. Munafik itu pembohong. Pura-pura. Allah tahu hatinya. Tapi bila mereka mengucapkan syahadah, la ilaha illallah atau asyhadu alla ilaha illallah, asyhadu anna Muhammad Rasulullah, dia pembohong kan? Kita mesti menerimanya. Menerima dalam arti kata, kita mesti memperlakukan dia sebagai saudara Muslim. Walaupun dia pembohong, mengucap itu bohong. Orang munafik kan diperlakukan sebagai orang Muslim, bukan sebagai orang kafir. Satu pasukan perang diutus oleh Nabi pergi berperang. Dan sampai di negeri musuh, semua lari tempiaran. Tak berani nak melawan tentera Islam. Harta dirampas. Tiba-tiba tentera Islam terjumpa dengan seorang. Menjumpai pasukan Islam dan menyatakan keislamannya. La ilaha illallah. Assalamualaikum. Tentera Islam bingung. Ketuanya bingung. Kenapa orang ini tidak lari? Kenapa orang tiba-tiba mengaku Islam? Jangan-jangan ia mengaku dirinya sebagai orang mukmin ini takut kita bunuh. Takut kita rampas hartanya. Dibunuhnya itu orang. Oleh orang mukmin dibunuh. Tapi mereka merasa bersalah. Tak tenang hatinya. Balik ke Madinah, beritahu pada Nabi, Nabi murka, Nabi marah. Turunlah ayat dalam Al-Quran. Ya ayyuhalladzina amanu idza darabtum fil ard fatabayyanu. Kamu jalan di muka bumi itu tabayunlah. La taqulu lasta mu'minan. Kamu jangan mudah kata, kamu tidak beriman. Kamu mau ajak syahadah pura-pura. Lalu kamu bunuh. Tak boleh. Walaupun katalah hakikatnya Allah Maha tahu dia baca la ilaha karena takut dibunuh. Sehingga mengaku dirinya mukmin. Apa kita perlakukan sebagai orang mukmin? Jangan diusik. Haram darahnya, haram hartanya. Itulah. Sebab ucapan la ilaha itu benar. Itu benar. Kita tak boleh nafikan. Tapi dia dari mana kita tahu? Masya Allah. Jangan dinafikan. Faham ya? Tapi itulah kedegilan orang-orang dari umat dahulu. Mana-mana yang tak sesuai dengan kehendaknya, tolak. Itu saja masalah. Benar manapun, sejujur apapun yang menyampaikan kebenaran tersebut, kami tolak. Mereka tolak karena tidak sesuai dengan kemahuan diri mereka. Maknanya itu bila. Ini nasib para rasul macam itulah. Nasib para rasul yang mereka alami daripada kaumnya macam itulah. Nabi Saleh kata, wahai qaumi, ini manhaj, ini pengajaran yang tidak ada perubahan semenjak Nabi yang pertama hingga Nabi terakhir. Apa dia? Ubudullaha ma lakum min ilahin ghairuh. Ini adalah satu manhaj. Ini adalah satu ketetapan Allah Subhanahu wa taala yang tidak berubah.
Mula daripada Nabi pertama, Rasul pertama diutuskan, hingga akhir zaman. Hingga Nabi yang terakhir maksudnya. Jadi ada persamaan misi dan risalah yang dibawa oleh setiap Rasul. Apa misi yang sama itu? Menyeru umatnya mengisahkan Allah. Sudah. Si tauhid itu usul. Ia usul. Ia dasar. Dan dasar tidak boleh ada perubahan. Katalah Nabi Nuh menyampaikan tauhid. Tauhid itu mesti begini, gini. Yang syirik itu begini, mesti tinggal. Tiba-tiba datang kemudian Nabi Hud katalah, oh lain. Dulu tauhid Nabi Nuh perlu dibetulkan, ada kesilapan. Apa yang pada zaman Nabi Nuh dahulu tak boleh, sekarang jadi boleh katalah. Mana boleh? Dalam masalah akidah tetap. Tauhid macam ini, syirik macam ini. Jadi tak ada tolak ansur. Kalaupun ada tolak ansur dalam agama ini, biasanya banyak dalam hal-hal ibadah. Hal syariat. Itu banyak tolak ansur. Bahkan ada nasah mansuh. Apa yang dahulu dibenarkan, sekarang tidak dibenarkan. Pada zaman Nabi Yakub, pamannya, boleh Nabi Yakub kawin dengan 2 perempuan adik-beradik. Dimadukan, halal waktu itu. Sekarang tak boleh. Tak apalah, itu syariat. Allah sendiri yang mengubah-ubahnya. Tapi akidah tetap. Korban pada zaman Nabi dahulu, zaman Nabi Adam, macam mana korbannya? Udahlah, letak aja korban di atas bukit macam itulah. Naik bukit, kalau korban binatang lah. Kalau makanan lah. Lalu tinggal. Kalau kemudian ada awan menutupi bukit itu. Sebab ada awan menutupi dan awan itu hilang, tengoklah panjat bukit. Ada atau tidak kurban yang dikurbankan? Kalau binatang, kalau kambing, ada tak? Jika ada, mana diterimalah. Kalau tak ada, kalau tetap ada, tolak. Itu dahulu. Sekarang tak seperti itu. Nah, syariat ini boleh jadi bukan sekadar ada tolak ansur, ada perubahan. Tapi bab akidah tidak. Solat banyak tolak ansur, bab solat je mas sekalian. Ya, dalam solat ini agama memberikan tolak ansur yang sangat banyak. Anda nak solat? Ya. Wajib berdiri? Ya, berdiri. Tapi kami tak boleh berdirilah ya Rasulullah. Macam mana? Ya, tak payah berdiri, duduk je. Duduk. Tengok. Tolak ansur. Apakah sama pahalanya? Macam mana ya Rasul? Orang lain berdiri, saya duduk. Pahala ini sama ke? Ya, sama jika kamu memang tak boleh berdiri. Kalau A boleh berdiri, B boleh berdiri, B berdiri, B tak berdiri. Ya, tak samalah pahalanya. Ini solat sunat umpamanya. Kalau solat fardu, mesti berdiri. Tak boleh berdiri, duduk. Tetap sah. Duduk tak boleh lah ya Rasul, sebab duduk ni macam mana ya nak. Ya, ikut semampu kamu. Duduk yang paling mudah bagi kamu macam mana. Duduk macam ni tak boleh. Yang selesa macam mana. Duduk tak boleh. Kalau baring boleh. Sampai baring. Masya Allah. Apa yang tidak ada ruksah, tidak ada kemudahan dalam syariat? Ada. Tapi dalam akidah, tak boleh. Ini yang tak berubah. Sembahlah oleh kamu, Allah. Kamu tiada Tuhan yang berhak kamu sembah, melainkan Dia. Huwa ansha'akum. Ini. Kalaulah perintah menyembah Allah itu maknanya memberikan hak uluhiyah Allah, kenapa Allah ini satunya zat yang berhak disembah dan tidak ada yang lainnya? Allah bagi alasan. Alasannya kerana Allah itu Rabb kamu. Allah tunjukkan sifat rububiyahnya. Apa sifat rububiyahnya? Huwa ansha'akum minal ardi. Karena dialah yang telah mengadakan, menciptakan kamu dari tanah.
Kamu ni dahulu tidak ada. Bahan-bahan kamu untuk bahan-bahan yang digunakan untuk mencari kamu tersimpan rapi di dalam tanah. Dengan kehendak dan kuasa Dia, Allah Subhanahu Wa Taala, menjadi kamu. Ya, tentulah proses yang apa di situ ansya'a ya maksudnya. Ansya'a ini jamaah sekalian, kalau bahasa mudahnya mengadakan boleh, mencegah boleh, tapi ansya'a ini mengadakan sesuatu dengan bertahap. Sebab nasa'ah maknanya kan tumbuh. Contoh, kalau kita tanam umpamanya mangga. Depan rumah kita ada mangga, pokok mangga yang besar dengan buah yang macam-macam. Kan adanya pokok mangga yang dah besar berbuah itu bukan sekali mata overnight kun kemudian jadi pokok mangga yang itu. Kan mulai daripada biji dia. Biji dia tanam. Kambus. Dah beberapa hari pecah, terbelah, keluar tunas. Tunas makin besar, makin kuat. Kemudian sudah mulai keluar rantingnya macam makin besar. Nah, itu namanya ansya'ah. Nasya'ah itu menciptakan sesuatu dengan bertahap. Bukan hanya kun terus jadi pokok mangga yang besar. Dengan kun kemudian terus jadi baby. Bertahap kan? Nasya'ah. Dan itu tahapan-tahapan itu sangat luar biasa. Sangat luar biasa. Asalnya, bahan asalnya al-ardu. Ini namanya sifat rububiyah Allah, al-khaliq. Karena dia ini Rabb kamu, maka dialah satunya yang berhak kamu sembah. Dia ada hak uluhiyah karena dia punya sifat rububiyah. Itu bahasa mudahnya kalau dalam bahasa akidah. Mafhumnya. Ini kalau kita gunakan mafhum yang agak nakal sikit. Ya, jika kita manusia ini, yang mencipta kita bukan Allah, ya bolehlah kita tak sembah Allah. Karena yang mencipta kita bukan Allah. Sembahlah yang mencipta kita. Maksudnya kan begitu. Masalahnya, semua kita itu Allah yang menciptanya. Kalau begitu, dia Rabb kita. Karena dia Rabb kita, maka dia ada hak untuk kita sembah. Dan kita ada kewajiban untuk menyembahnya. Lain halnya jika kita ini kata tidak dicipta oleh Allah, tapi ada apa yang cipta lain. Pertanyaannya, di alam semesta ini, yang nampak ke yang tak nampak, alam syahadah atau alam gaib, adakah sesuatu yang wujud yang bukan Allah sebagai penciptanya? Ya, tak adalah. Sebab Allah kata Rabbul Alamin. Bila Allah Rabbul Alamin, mana segala yang mewujud itu, dialah penciptanya. Dialah Rabbnya. Bukan hanya mencipta, tapi memeliharanya, menjaganya, dan segala-galanya. Maka patutlah, wajarlah, wajiblah. Ia satunya Tuhan yang berhak untuk disembah. Adil kan di situ? Ya, sebagai contoh analogi mudah lah. Analogi mudah, tapi walaupun tak tepat sangat contohnya. A bekerja dengan majikan namanya B. A bekerja kepada B. Atau begini, A diasuh oleh B. Dijaga oleh B, dibesarkan oleh B, dicukupi segala-galanya oleh B, semuanya lah. Keperluan daripada bayi lagi hingga sekarang dah besar, dah kahwin, semua dicukupi oleh B. Rumah diberikan, kereta diberikan, kahwin dikahwinkan, tak ada satu sen pun belanja yang dikeluarkan oleh A. Tiap minggu diantar barang dapur, tak pernah beli. Sakit diantar hospital. Maklum, B ini sangat penyayang kepada A. C langsung tak tahu menahu, tak buat apa-apa pada A. Agak-agak mana nanti yang wajib dipatuhi arahannya, didengar nasihatnya,
Ditinggalkan larangannya, larangan B atau larangan C. Kalau A lah katalah mematuhi perintah C dan mengingkari perintah B yang menjaganya, apalagi perintah C bercanggah dengan perintah perintah B, ya tak tahulah apa nama A ini. Mungkin orang-orang akan kata, macam mana kau ni? Kau ni dijaga sepenuhnya. Dicukupi segala-galanya oleh B. Sampai sehari ini. B sangat sayang pada kamu. Kenapa kamu tak dengar cakapnya? Tak patuh arahannya? Kenapa kamu lebih patuh pada arahan C, mamanya? C itu bukan siapa-siapa bagi kamu. Kenapa kamu lebih sayang pada C, lebih taat pada C? Apatah lagi, perintah C itu bercanggah sama sekali dengan perintah B. Orang tuamu yang menyayangi kamu. Dalam hal ini kalau ini sama manusia itu pun dianggap jahat, tidak kenang budi. Ini kan pula kepada Allah. Jadi cantik sekali di sini ya. Ubudullah malakum itu namanya tauhid uluhiyahnya. Allah punya hak uluhiyah untuk disembah kerana huwa ansha'akum minal ad. Allah lah yang mengadakan insya ijad ya. Ihdas kita. Maknanya dia punya sifat rububiyahnya. Rububiyahnya. Setelah kita diadakan, ya mas sekalian, ijad namanya. Ini namanya nikmat ijad ya. Lalu Allah beri kita tugas. Tugas yang Allah berikan kepada kita dalam ini apa dia? Wasta'marokum fiha. Ini tugasan. Isti'mar. Isti'mar. Allah telah memberikan kepada kamu tugasan, yakni tugas isti'mar. Memakmurkan. Ai ja'alakum fiha amaran ta'runahu wa tastaghilunaha. Kata Ibnu Katsir. Allah jadikan kamu di muka bumi ini sebagai pemakmur. Meramaikan, mengolah, mengatur, mengurus. Meneroka bumi ini untuk kamu manfaatkan. Tidak diserahkan pada malaikat. Hutan-hutan belantara. Kamu ubah menjadi kawasan, menjadi bandar-bandar kosmopolitan. Tanah paya yang tidak banyak menghasilkan manfaat. Kamu usahakan sekarang menjadi penempatan elit. Dahulu kala kamu bergerak dari satu tempat ke tempat lain melalui sungai lama. Lalu Allah berikan kita kepandaian buat jalan. Makmur. Jalan nampaknya sempit, tak cantik. Diberi kemahiran buat jalan raya. Walaupun jalan raya lebar, kalau kita hanya nak bergerak satu tempat dengan tempat yang dengan berjalan kaki, lama juga. Allah bagi kemahiran pada kita untuk buat kenderaan. Mulai pada kenderaan basikal, menjadi kereta, menjadi kapal tempang, menjadi kapal. Itu memakmurkan bumi. Yakni mengolah, mentadbir, mengurus bumi dengan simpanan rezeki Allah yang tidak sedikit ini demi kemakmuran manfaat bersama. Kata Ibnu Katsir. Dan ini, Masya Allah, ini adalah kehormatan yang sangat besar kepada Allah
Karena kita dilantik oleh Allah menjadi ammarah, memakmurkan. Istimar, ikmar, ja'alakum amirina. Allah jadikan kamu sebagai yang memakmurkannya. Allah tak perintahkan hayawan. Kalaulah hewan yang dijadikan Allah untuk memakmurkannya, apa yang perubahan yang akan dibawa oleh hayawan? Tak berubah. Kalaulah malaikat dilantik oleh Allah untuk memakmurkan bumi, ada jalan raya, ada kereta. Ya tak ada lah. Bumi jadi makmur seperti ini. Ini karena kita yang diberi amanah. Saya yakin jamaah yang mungkin warga Kuala Lumpur, lahir di Kuala Lumpur besar sehingga hari ini. Katakanlah kalau jamaah kata lahir pada tahun 50 umpamanya. Lahir 50, tahun 50. Atau lahir, iya. Lalu tengok Kuala Lumpur tahun 50, 1950. Dengan melihat menyaksikan Kuala Lumpur tahun 2023. Berbeza ya, berbeza. Kenapa ada perubahan seperti ini? Di sini dahulu hanya kebun getah. Di sini dulu jalan pun tanah merah. Sekarang inilah istimar. Tugas iman ini Allah serahkan kepada kita. Dan jamaah sekalian, sin dan tak kan wastak marokum. Asalnya ain memro. Ain memro. Tambahan sin dan tak. Istimar. Hamzah, sinta. Kan? Ya, ada yang memahaminya itu sebagai mubalaghah. Ada yang memahami itu sebagai syairurah. Kalau mubalaghah maknanya Allah benar-benar mau kamu, wahai manusia, kamu dilantik untuk memakmurkan bumi. Benar-benar. Itu kalau diartikan mubalaghah. Kalau ia dikatakan syairurah, mana Allah benar-benar menjadikan kamu satu-satunya makhluknya yang diberi amanah untuk memakmurkan bumi. Ai ja'alul arda amiratan. Menjadikan bumi menjadi makmur bil bina, dengan bangunan-bangunan, wal gharas, dan tanaman-tanaman, tumbuh-tumbuhan, yang semuanya itu menjadi keperluan hidup kamu. Tetapi, nah ada tetapinya. Mengikut Al-Quran, walaupun istimar itu macam fitrah manusia, kita tidak boleh sesuka hati mengimarahkan bumi ikut nafsu kita sebagaimana dilakukan oleh kaum Tsamud. Kaum Tsamud berjaya memakmurkan bumi. Bayangkan kawasan yang penuh dengan batuan yang keras dan pejal. Boleh menjadi bandar. Bukan karena mereka mendirikan bangunan di gunung batu itu, kasih batu itu, tapi dilukisnya, diukirnya, dipahatnya. Jadi tempat balai raya dia, jalan rayanya, tempat kediamannya Allah. Mereka betul memakmurkan bumi, tetapi itu tadi. Sepatutnya, seakan Allah berfirman, ilmu yang aku berikan pada kamu, sehingga kamu punya kemahiran mengubah gunung batu menjadi bandar-bandar mewah. Sepatutnya dengan keizinan aku, lantikanku menjadikan kamu sebagai mustakmir, amir di muka bumi, sepatutnya kamu sujud syukur kepada aku. Bukan malah aku beri kamu tugas untuk memakmurkan bumi, bukan malah dengan aku beri kamu kemahiran untuk memakmurkan bumi, kamu malah menentang aku. Dan itu kesilapan Tsamud. Kesilapan Tsamud.
Allah bagi, bukan diserahkan bumi kepada kita untuk mengolah, mentadbirnya, mengurusnya. Kita diberi kemahiran. Nah, sepatutnya dengan nikmat-nikmat ini, dengan sifat rububiyah Allah ini, ya kita sepatutnya semakin sujud kepada Allah Subhanahu wa taala. Tetapi tidak seperti itu yang berlaku. Yang berlaku. Istikmar. Nah, di sini. Jamaah sekalian, ulama Islam berbincang panjang lebar tentang imaratul ardi ini. Sehingga ada ungkapan imaratul ardi wajibun insaniyun. Memakmurkan bumi bermula daripada Adam disuruh oleh Allah turun ke bumi, memakmurkan bumi, memanfaatkan rezeki yang Allah taburkan di planet bumi demi kesejahteraan dan kemakmuran hidup penghuninya, wajibun insaniyun. Itu kewajiban manusia. Lah, bukankah Allah cipta kita itu wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun? Macam mana kalau kita kata gitu pula? Bukankah Allah mencipta jin dan manusia itu melainkan semata-mata untuk beribadah? Jelas itu dalam surah Az-Zariyat ayat 56 tu. Ya betul. Memang kita dicipta untuk beribadah. Tapi coba apa pengertian ibadah? Apakah ibadah pada Allah itu dengan ucapan, ya Allah, ya aku beribadah, ya Allah. Ada apa begitu? Bukankah unsur utama dalam ibadah itu, yakni beramal. Unsur pertama dalam beribadah itu ada beramal. Itu inti ibadah. Benar menyembahnya Allah. Tapi macam mana kita tidak menyembah Allah? Adakah menyembah Allah itu dengan mata? Kedip-kedip begitu. Atau hanya dengan rasa? Buktikan dengan amal. Namanya amal soleh. Dan amal soleh ini, Masya Allah, cakupannya sangat luas. Amal soleh sangat luas. Baru semalam saya cerita. Bukan hanya terhad pada dimensi ritual. Dimensi sosial. Kita sakit, kemudian kita berusaha untuk berbuat untuk sembuh. Itu amal soleh. Nak sembuh macam mana berubat? Oh iya. Obatnya apa? Ya, menciptakan obat, membuat obat. Itu amal soleh. Menyediakan hospital untuk menampung orang sakit. Itu amal soleh. Itu amal soleh. Menyediakan tanaman, padi, mencukupi untuk dimakan oleh semua manusia. Itu amal soleh. Tanam padi, amal soleh. Tanam jagung, amal soleh. Tanam buah-buahan, amal soleh. Jadi itu namanya amal soleh sebagai bukti bahwa kita menyembah Allah Subhanahu wa taala. Dan itu perintah Allah. Itu salah satu tugas imarah. Memakmurkan bumi. Inna imaratal ardi, bahasanya saya bacakan. Inna imaratal ardi ta'khudhu saran satta. Sesungguhnya perintah memakmurkan bumi itu boleh wujud dengan pelbagai bentuk. Faya tasmulu zira'ah, ya ada dalam contoh bercocok tanam, perkebunan ke, pertanian ke, as-sina'ah, pembuatan, manufacturing, ada kilang sana, kilang ini, mulai daripada kilang kapal terbang, hinggalah kilang butang, kilang bihun, kilang apa lagi? Paling kecil. Itu bayangkan, kita perlukan semua itu. Apakah yang kita perlukan itu sudah tersedia begitu saja?
tanpa perlu diolah terlebih dahulu? Tak mungkin. Sealim manapun jamaah sekalian, sekhusyuk ibadahnya, ibadah sekhusyuk apapun, tak ada saya tak makan kemudian hanya Allahumma depan meja ada makanan yang sudah siap dimakan, tak ada. Sedekat apapun makomnya dengan Allah Subhanahu wa taala, tidaklah setiap kali nak pergi ke satu tempat, ingin tempat tiba-tiba sudah ada kendaraan depannya, tah dari mana datangnya, dari langit ke mana, tak mungkin. Setinggi manapun makom dan darjahnya orang itu di sisi Allah, bila Allah suruh ia menutup aurat dan dia ingin menutup aurat, tidaklah dengan sekelip mata tiba-tiba ada baju yang terlekat dalam tubuh badan tanpa mengusahakannya. Tidak. Sebab itu menyediakan, mempersiapkan segala keperluan hidup. Makanan, minuman, pakaian, tempat tinggal, sarana dan prasarana, dan macam-macam lah. Yang saya katakan mulai daripada Ajinomoto, menuju Ajinomoto hingga kapal selam. Istikhraju ma fi batiniha min kunuzin wa tharwatin. Dengan cara melakukan eksplorasi terhadap kekayaan bumi yang ada di perutnya, yang ada di hutannya, yang ada di gunungnya. Itu adalah amal soleh. Itu adalah imarah. Bukan kerja dunia itu kerja perintah agama. Malangnya kita ini sudah semacam dikotomi apa namanya. Yang ini akhirat, yang ini dunia. Itu masalahnya. Kita sendiri yang kadang memisahkan dunia dan akhirat. Katanya kita ini menolak ajaran memisahkan dunia dan akhirat. Sekularisme kan kita tolak memisahkan dunia dan akhirat. Tapi kenapa kita sendiri selalu membagi-bagi? Itu amal dunia lah, itu amal akhirat lah. Saya pernah ditanya, sebenarnya apa beza antara amalan dunia dan akhirat nih? Jawabannya macam-macam kan pasti kan. Saya tidak menafikan jawaban yang macam-macam itu. Mungkin begitu pahmanya. Tapi saya pernah ditanya, ini amal dunia kah atau amal akhirat? Dia tanya. Kalau macam ini amal dunia, apa bezanya? Saya menjawab, beza antara amalan dunia. Syaratnya amal itu diharuskan ya paling tidak ya, bukan amal yang haram ya. Mana perbuatan amalan yang paling tidak harus? Diharuskan, bukan diharamkan. Jadi beza amalan itu dunia atau akhirat bergantung pada niatnya. Mana tuh? Ingat dalam hadis sahih Bukhari Muslim. Orang yang pertama-tama dihisab oleh Allah di akhirat, diadili oleh Allah, lalu diputuskan oleh Allah, dan semuanya masuk neraka. Ada 3 orang. Orang mati syahid, orang yang alim Al-Quran, orang yang dermawan. Tengok dari gelarannya, layak masuk surga. Syahid. Alim Al-Quran. Masya Allah. Menyebarkan Al-Quran. Dermawan. Itu laju menuju surga. Tengok daripada amalnya. Tetapi kenapa ketiga-tiga itu dihumban dalam neraka? Allah kata, ya aku syahid ya Allah. Aku alim Al-Quran kitabmu ya Allah. Aku sebarluaskan ya Allah. Aku dermawan ya Allah. Allah kadzabta. Aku bohong. Kau bohong. Kau lakukan bukan karena aku. Kau syahid bukan karena aku. Kau mengkaji kitabku bukan karena aku. Engkau dermawan bukan karena aku. Dihumban dalam neraka. Wah, itu nampaknya amal akhirat. Nampaknya amal akhirat di dunia. Tapi kenapa jadi sia-sia masuk neraka? Kalau amal akhirat masuk surga lah. Ada orang tolong beri minuman pada anjing yang haus. Diampun dosanya.
Ada orang dalam hadis sahih, dia surga nanti, ada orang yang bebas berkeliaran di surga. Wah, pergi sana jalan-jalan lah. Memang seronok di surga. Sahabat bertanya, Rasul, siapa tu orang masuk surga sehingga diberi kebebasan begitu? Gembira sekali. Apa amalnya? Oh, dahulu di dunia ia tebang pokok, potong ranting dahan yang menghalang laluan orang. Bahasa mudahnya, jalan itu laluan orang, tapi banyak gangguan, mungkin pokok yang rindang ke, menghalang pandangan orang ke, jalan yang lupa. Tengok tebang pokok ranting ke jalan, itu kan macam amalan dunia. Menutup lupa jalan kan apa amalan dunia. Tapi boleh masuk surga. Jadi dunia atau akhirat, amal dunia atau akhirat itu sebenarnya niatnya. Niatnya. Amal soleh atau tidak itu bukan semata-mata bentuknya. Oh, kalau sholat itu amalan akhirat. Pokoknya. Oh, kalau bekerja, buka kedai itu, jualan, jadi itu dunia. Bukan. Bukan. Tapi kita sudah terlanjur sehingga dipisahkan. Sehingga bila orang rajin bekerja, jadi ya halal. Tapi minta maaf, katalah, minta maaf. Dia tak rajin pergi surau. Mungkin nanti dakwahnya, cik, sudahlah. Pergilah ke masjid. Kita ni dah berumur. Solat jamaah lah. Jangan terus cari dunia je. Cik rajin ke bekerja pun. Bukan dibawa mati. Cobalah dikurangilah, kalau perlu tinggallah, cukuplah pencen lah, tak payah kerja untuk supaya boleh ibadah. Mungkin nasihatnya begitu. Niatnya baik mengajak orang itu pergi solat berjamaah, itu bagus. Yang tak baiknya, kalau hanya mengajak orang tadi untuk solat berjamaah, istiqomah, kenapa kita suruh dia berhenti rajin bekerja? Kalau hanya untuk kita nak suruh dia rajin kan jamaahnya 5 waktu. Takkan begitu terpaksa meninggalkan pekerjaan yang halal. Sementara yang lain pula umpamanya, kamu ni apalah, yang rajin ni, malas ni macam mana lah, sampai tak ada masa asyik baca Quran, asyik gitu lah. Menjadi bebanan orang lain. Cobalah, dunia pun penting juga, coba cari dunia, sehingga tak jadi bebanan orang. Janganlah asyik di masjid saja. Mengajak orang itu cari halal, itu bagus. Tapi takkan dengan mengajak dia cari yang halal, terpaksa kita suruh dia untuk mengurangi sifat rajinnya dalam gaya sholat. Kedua-duanya itu jalan ke akhirat. Sehingga hampir tidak boleh dipisahkan dunia dan akhirat. Memisahkan dunia akhirat, itu pahaman sekularisme. Sebab itu, ya waktu sholat. Waktu puasa. Time mengaji. Time bekerja macam rajin-rajinnya. Ini tugas masuk office, ya pergi office lah. Diberi amanah, masuk pukul berapa? Pukul 8. Balik pukul berapa? Kata pukul 5. Ya sudah. Awak digaji daripada pukul 8 pukul 5. Ya, pastikan itu. Jangan curi ayam. Curi tulang, curi ayam. Jangan datang lambat. Jangan pura. Diberi amanah untuk buat tugas, lakukan. Dan itu adalah ibadah. Itu bukan cari dunia. Itu amal soleh. Tapi masanya begitu. Orang melihat amal soleh hanya yang bersifat ritual. Tengok amal. Imaratul ardi. Memakmurkan bumi. Sama ada melalui pertanian, pembuatan, atau apa sajalah. Penerokaan. Meneroka rezeki yang Allah taburkan di perut bumi demi kemakmuran bersama. Orang miskin menjadi tidak ada, orang tak punya rumah menjadi kosong, sifir kemiskinan. Sehingga ibadah jadi tenang. Coba ibadah tak tenang macam mana jemaah, sekian mulai pun tenang.
Nak qiyamul lail tenang, nak solat, nak puasa tenang. Bila katalah dia sudah berkecukupan. Nak makan, sudah ada dimakan. Rumah tak payah fikir kerana sudah rumah sendiri. Coba kalau rumah tu masih rumah sewa. Tertunggak pula. Bila tak sudah 3 bulan. Bila tak mampu bayar, dihalau keluar. Belum lagi bayar elektriknya. Belum lagi keperluan anak-anaknya. Macam mana nak tenang solat? Boleh tenang tiba-tiba baca Al-Quran dengan baca tu. Sedangkan bila masa tuan rumah datang nak halau keluar. Tiba-tiba bila orang tu rajin bekerja, awak rajin bekerja asyik cari dunia aja. Ini yang susahnya. Ini susah ya mas sekalian. Saya fikir tidak begitu. Nah, tidak begitu. Imaratul ard wajibun insaniyun. Walladhi yatadabbar sunnah asy-syarifah. Siapa saja yang ingin tadabbur, memperhatikan bersungguh-sungguh hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, pasti ia akan dapati an-Nabi sallallahu alaihi wasallam hattana 'alal mar wal islah fi kulli waqtin wa hinin. Pasti kita akan dapati dalam sunnah-sunnah Nabi, Nabi amat menggalakkan umatnya untuk imaratul ard dalam setiap masa. Saya bacakan beberapa hadis. Dalam Bukhari Muslim. Daripada Anas bin Malik. Baginda bersabda, "Ma min muslimin yaghrisu gharasan aw yazra'u zara'an." Tidak ada seorang muslim pun yang menanam tanaman. Apapun tanamanlah, buah-buahan ke apa ke, padi ke apa ke. Fayakulu minhu tairun. Lalu tanamannya dimakan dek burung. Padi yang sudah muning, belum kita tuai, burung pula dah makan walaupun tidak habis. Betik yang kita tanam belum kita petik, tupai pula sudah makan. Monyet pula curi. Au insanin, atau mungkin dicuri orang. Rambutan sana curi orang, durian sana ada orang curi. Au bahimah, atau mungkin dimakan di lembu. Habis tu. Makan lembu. Illa kana bihi sedekah. Masya Allah. Melainkan ianya adalah sedekah baginya. Pertanyaannya. Sedekah ini amal akhirat atau amal dunia? Amal akhirat. Kita tanam petik. Susah payah. Orang kira, apa pula dah tua-tua masih nak tanam durian lagi. Saki bagi umur awak ni, minta maaf. Minta maaf lah. Bukan saya tahu, bukan mendoakan. Mungkin paling lama 5 tahun lagi. Paling lama. Boleh jadi kurang, tinggal 1 tahun. Sekarang awak baru nak tanam rambutan, nak tanam durian. Dan durian itu baru akan buah mungkin jenis macam ni. 6 tahun baru buah. Bila awak nak rasa, ada orang sindir. Elok awak gunakan untuk benda yang lain. Ini apa ni saya tanam durian? Mungkin orang yang menegur itu, itu amal sia-sia. Apalagi amal tanam pokok rambutan, pokok durian. Kan elok untuk sembahyang, masanya belum waktu sembahyang. Orang tegur, elok untuk sembahyang, masanya belum waktu sembahyang. Ya, sebenarnya sembahyang sunat lah. Sembahyang sunat sudah. Coba. Solat fardu sudah, sembahyang sunat sudah. Takkan suruh sembahyang terus dan solat sunat terus. Jadi saya gunakanlah untuk tanam durian, kata orang itu. Tapi masanya yang awak tanam ini, pokok durian yang lambat berbuah. Nanti, awak tak sempat makan menikmati buahnya. Bagi umur awak tak cukup panjang. Lalu untuk apa mungkin? Coba kalau baca hadis ini. Tidak ada seorang mukmin, muslim, yang tanam pokok
Pokok buah ke tanaman apa ke padi ke apa sajalah. Lalu dimakan di burung. Dicuri di orang. Dimakan oleh binatang-binatang yang lain. Bahimah. Saya tambah. Dicuri monyet. Dimakan oleh apa namanya musang monyet. Mungkin orang kata, kan sia-sia. Awak tak sempat makan. Monyet dah makan, dah kenduri. Penat awak mengusahakannya, sekarang tengok. Beruk yang kenyang. Musang yang kenduri besar. Akhirnya tahu, dicuri orang. Apa bukan? Sia-sia je. Dahlah kamu penat. Itu kata kita. Tapi kata Nabi apa? Oh bukan. Illa kana lahu bihi sadaqah. Itu sedekah. Kita dapat pahala. Monyet kenyang, kita dapat pahala. Walaupun kita tak merasai hasilnya. Kita pula sudah mati. Sedangkan pokok yang kita tanam semua sedang berbuah lebat. Sama ada nanti ada orang yang makannya, sama ada mencuri atau dibagi oleh keluarga kita. Dicuri oleh monyet. Itu sedekah, ya mas sekalian. Itu Nabi yang kata. Itulah memakmurkan bumi itu seperti itu. Ya kan elok solat. Masalahnya solat sudah. Kalau suruh solat fardu, belum waktunya. Lah eloklah qiyamul lail. Mana qiyamul lail ini siang hari. Banyak kadang-kadang orang punya alasan. Punya alasan. Masya Allah. Ada lagi hadis yang lebih tegas lagi. Bab memakmurkan bumi ini. Sabda Nabi. Hadis riwayat Imam Ahmad dalam musnadnya. Dan juga Imam Bukhari di dalam Al-Adabul Mufrad. Bukan dalam sahihnya ya. Dalam kitab Al-Adabul Mufradnya. Daripada Anas bin Malik. Baginda bersabda, "Idza qamat as-sa'atu, idza qamatis sa'atu." Apabila hari kiamat dah hampir nak terjadi. Nak berlaku. Kiamat katalah, hari berlakunya kiamat, katakanlah bahasa awam, bahasa mudah ya, sudah diisytiharkan. Sudah diumumkan. Ada peristiwa pada langit, wahai penghuni penduduk bumi, kiamat akan berlaku. Akan terjadi satu hari bulan depan. Katalah begitulah. Kiamat sudah hampir nak berlaku. Wa fi yadi ahadikum fasilah. Sedangkan di tangan seseorang kamu masih ada fasilah. Fasilah tu benih tumbuh-tumbuhan ya mas kalian. Ya bukan benih tu tamar, benih apa aja. Macam mana masih banyak itu. Tamar ada lagi, baca lagi. Karena di tempat kita tak ada tamar, kelapa sawit lah. Masih ada kelapa sawit, macam mana nih? Fa inistato'a, kata Nabi, jika ia mampu, alayakuma, janganlah tinggalkan. Masih banyak benih kelapa sawit. Sungguh pun sudah ada peristiwa nak berlaku kiamat bulan depan, janganlah dibiarkan. Dengan alasan, buat apa aku nak tanam kelapa sawit hari ini? Bulan depan kiamat, belum tumbuh, sia-sia je. Pasti orang tu tak akan buat. Tapi Nabi kata, jangan. Jangan biarkan. Jangan berdiri, jangan hatta yaghrisaha, sehingga ia menanamnya dahulu. Jika ia masih ada peluang untuk tanam. Falyaf'al. Buat. Dari segi perhitungan ekonomi, sia-sia. Tanam kelapa sawit hari ini, bulan depan kiamat. Itu perhitungan ekonomi yang tak masuk akal sama sekali. Tapi masa menanam, memakmurkan bukan untuk mendapatkan manfaat di sini saja. Kenapa Nabi suruh juga menanam tanaman yang belum sempat ditanam, walaupun kiamat dekat? Itu amal dunia atau amal akhirat kalau begitu? Itu amal soleh. Itu berpahala. Karena perintah, sama ada kita mendapat manfaatnya di sini atau tidak, itu lain cerita. Islam sebenarnya agama yang amat
kuat menggalakkan umatnya nih rajin. Islam adalah agama yang anti malas, bermalas-malasan. Iya. Islam adalah agama anti pengangguran. Nganggur, bego. Ya, anti. Poya-poya, bersuka, tak buat apa-apa. Anti. Orang yang melakukan menghabiskan umurnya untuk melakukan perkara yang bercanggah dengan agama, ya itu pasti rugilah. Orang yang tidak menggunakan apa-apa untuk hidup di dunia pun tidak, untuk akhirat pun tidak, ya itulah double rugi. Ingat, Islam adalah agama yang anti sifat menganggur, leka, tak buat apa-apa. Walaupun rajin mungkin melakukan ibadah, ritual, tapi malas nak mengakui, Islam tak suka. Pada zaman Nabi, pada zaman ditanya, ada orang rajin duduk di masjid, ibadah semata-mata. Lalu ditanya, kalau ibadah aja siapa yang bagi makan? Ya kalau ada orang sahabat bagi makanan, dia makan lah. Kalau tidak, dia puasa lah. Orang yang bagi mereka makan itu lebih baik daripada dia. Umar pernah halau sahabat-sahabat selepas Jumat, duduk di masjid sambung wirid. Pergi kamu keluar. Kamu tahu kan, langit tidak turunkan emas. Quran kata, fantashiru fil ard. Apabila salat sudah ditunaikan, fantasiru. Islam agama yang sangat-sangat anti kepada orang yang menganggur, yang rileks, tak buat apa-apa. Dan itu amal soleh, itu imaratul ardi. Imaratul ardi wajibun insaniyun. Teman sekalian, untuk sementara itu saja yang sempat sampaikan. InsyaAllah kita akan tambah pada kesempatan yang lain. Kurang lebih yang boleh dimaafkan. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. A'udzu billahi rajim wal as innal insana fi khusr illa alladziina aamanu wa amilus shalihaat tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.